Iyo ngendeshwa ntiyakorewe mu Bushinwa canke mu Burusiya, oya namba yakorewe mu Burundi n'umuhinga Yves Mpawenayo. Igihe twamugendera yatumenyesheje aho ico ciyumviro cyo gukora izo ngendeshwa caje kiva. Abantu baratonze ku mirongo muri bus muri ville canke handi ku bitura vy'amabisi, ugasanga imodoka nazo ni nyinshi kuri station ziratonze, zimwe zikaharara, zindi zikahirirwa, zikamara imisi 2 imisi 3 iyinga igahera. Nkavuga nti hariho ikibazo, nyasha niyumvira rero nti eske buryo nkoramwo amakinga electrique sishobora kurondera indi moteri iri beaucoup plus puissant, hanyuma umuntu agashobora gukora ingendeshwa. Niho rero navyumvira, hanyuma ndagerageza bwira n'ama recherche menshi cyane, ndagira ama contact mbaza n'abandi, hanyuma ndaronka umuco, hanyuma ndaheza ndatuma ko ibikoresho na monter le moteur, na mis les batteries, on a mis le système électrique kugira ngo ishobore kugenda. Ko mwabonye rero biragenda. Ibikorwa nk'ivyo bisaba ubuhinga bwinshi, ibikoresho hamwe n'uburyo. Yves Mpawenayo aratuyagira uko yabigenjeje kugira bikunde akore uwo mugambi, ndetse n'ivyo asaba kugira uwo mugambi uzobe wingira kamaro ku gihugu. Twakoresheje uburyo bw'iwacu, nta muntu yayigeze adufata mugongo kugira dushobore guproduce iyi echantillon. Turifuza rero yuko bamaze kuduhereza ubwo burenganzira dushobora rero kugwiza. Kibazo rero kirashobora guhera kimirongo ku mabisi, kimirongo ku ma station, kirashobora guhera igihe leta yoshira mu kuboko, igihe abagwiza tunga bo kumva yuko icyo kibazo nabo nyene kibaraba, hanyuma bagashigikira kikaba kikagenda neza. Ingendeshwa zikorwa na Yves Mpawenayo zimaze gufasha abagendana ubumuga batari bake mu kwibeshaho no mu kwiteza imbere mu migambi yabo. Ivyo bikorwa vy'ubuhinga akaba yarabitanguye kubikora kuva mu mwaka wa 2020.